Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur kabeh, saudara-saudaraku semuanya. Kali ini saya ingin merilis jenis burung sogon ya. Sogon, perenjak tebu, gladek watu, dan tepus ya. Semoga burung ini nanti bisa berkembang biak di sekitar sini. Sogon sama perenjak ya. Sogon sama perenjak ya. Wah. Kalau ini sogon sama tepus gitu. Bener. Tepus sama sogon ya. Ini Bang. Kalau ini sogon masih anak ya. Sogon masih anakan. Ayo terbang. Kalau ini gladek watu ya, gladek watu ya, burung gladek watu, burung gladek watu ya, sama sogon. Ayo terbang. Wah, langsung bunyi lur. Mantap lur.